Faire le pain. Ah oui, c'est... Alors, comment il faut faire le cuisinier? Expliquez-nous. On pétrit 5 kilos de farine, voyez-vous. Combien? 5 kilos. 5 kilos d'un coup? Oui. D'accord. Et Ça j'ai fait mis, quoi ce truc-là? hein, ça, c'est la levure du boulanger. La levure de boulanger, d'accord. Et combien on en met On en met 50 grammes par kilo. 50 grammes par kilo, levure de boulanger. Là, c'est 5 kilos de farine dans le seau, là? Pardon, là, il y avait 2 kilos. Là, je n'ai mis... Bon, pas tout à fait 5 peut-être. Enfin, on fait un puits. On verse tout comme ça. Pourquoi tu manges la cuillère à café? Parce que pour tourner, c'est mieux. La cuillère à café? Ben oui. Pour tourner la... Il faut combien de litres d'eau? 2 litres. 2 litres? C'est simple. Il faut un demi-litre d'eau pour 750 grammes de farine. Voilà, là, d'accord. Un demi-litre d'eau par 750 grammes de farine. Voilà. C'est noté. Ça c'était pour toi. Et là, on pétrit avec la louche. Oh, bah, vous savez, c'est la boulangerie artisanale. Il faut encore un peu d'eau, là, je pense. Faire du mortier. Ah ouais, ouais. Ah oui. Le mitron est là, il filme déjà. Il fait Le mitron, il fait le guignol, là. le tuto. Ouais, ben dis donc, il y en a, c'est bizarre. Hein. Est-ce qu'il faut qu'on rajoute encore un peu d'eau, peut-être? Hein? Faut-il rajouter encore un peu d'eau? Ben, on va voir, mais non, là, on va équilibrer. Hein. C'est le temps que... En principe... C'est de faire des gros plans. Il y a des grumeaux, là, quand même. Hein. Non, non, ça va passer, ça. Voilà, donc là, c'est le four à bois pour faire le pain. Voilà, une belle flamme, hein, une flamichette, hein, une flamme cuche. Et voilà, ça c'est bon ça. Il faut enfourner, là, enfourner. Hein. Là, le pain a été pétri, maintenant on le met délicatement pour qu'il gonfle tranquillement. Voilà. Comment on fait les michettes? Ah, vous voyez, monsieur, la farine. Nous prenons la pâte qu'il y a levé une première fois. Une onctueuse de pâte. Et nous façonnons. Avec mettre la farine parce qu'elle est passée là. Et tu mets de la farine. Dessus le pain? Ça va faire des pains un peu bizarres quand même, monsieur. Non, non, vous allez voir en cuisant, monsieur, ça va. Tu mets la farine où? Sur le pain? Non, là. Il y en a de la farine. Est-ce que le four est-il assez chaud en bas? Ah, il va falloir continuer à le fournir. Ah bah ça va vite, hein, oh. Ah ben oui. Au moins, si on l'agressera, on se portera. Allez. Alors on enlève la cendre. Le voyez, le four il est bien chaud parce que les parois sont bien blanches. D'accord. Vous voyez? Parfait. Nous Là, allons enlever toute la cendre alors. Une grande partie parce qu'après je fais des farcis, je garde les braises au fond. Ah d'accord, ok. Allons-y alors. Alors vous allez prendre là la brouette. Allons-y. Ah, putain, il vaut mieux cela. Il vaut mieux cela. Il vaut mieux cela. Bonjour, pareil. Tu verras qu'il vaut mieux. Alors attention, comment on fait maintenant? On ouvre le four. Ouvrez le four, monsieur. Oh là là, ça c'est de la... C'est du grand art. Ça cuit, ça mijote. Allons-y, fermez.
Ça va trop fort. Ça va trop fort. C'est des farcis niçois. Ah ouais, eh ben dis donc. Courgettes farcis niçois. Courgettes farcies niçoises que vous allez faire cuire au feu de bois donc. Voilà. Eh ben dis donc. Alors comment il faut faire les farcis? On coupe les courgettes et dans la farce vous mettez du riz et des saucisses? Oui, des saucisses, la viande hachée. D'accord. Et ça cuira, Du fromage. ça cuira au feu de bois alors? Au feu de bois. D'accord. Voilà, comme ça. Le pain est fini? Ouais, il est un peu morflé le pain, hein, monsieur. Hein. On va pouvoir... Boulanger. Oh là là. Ouais, celui-là ça va encore. Oh. Attends. Il y a un torchon. Ça commence à brûler. Hein. Ah oui. Tu veux monter en haut? Ah ben, tu veux là. Il est tout près de la braise. Ça, tu peux le jeter, ça. Pour le chien. Toi, tu vas jeter. Le pain frais du jour, un peu brûlé, mais c'est une bonne expérience, un bel essai. Hein. Voilà. On peut le goûter un peu, hein, peut-être. Hein. Voilà. C'est chaud quand même, hein. C'est chaud, c'est chaud. Le four était trop chaud. Ah là là, bah, on verra une prochaine expérience. Ah, les farcis, ils ont l'air bien. À la maison. Eh oui, les farcis ont l'air bien quand même. Hein. Ça va, ça.